already. Also, the new fire station is ready, and a new parking bay with 5 new parking spots. ผู้เกียรติคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติลักนาประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเวลาท้องถิ่นในขณะนี้เป็นเวลา 22:55 นาทีค่ะซึ่งเวลาที่ประเทศอินเดียจะช้ากว่าประเทศไทยอยู่1 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่รัดสายเข็มขัดที่นั่งจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลงโปรดระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องในนามของสายการบินแอร์เอเชียกับตันลาลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและราตรีสวัสดิ์ค่ะ Dear guests, we just landed at Lucknow International Airport, India. The local time is 5 minutes to 5 p.m., which is 1 hour and 30 minutes behind Thai local time. For your safety, please remain seated, fasten your seatbelt until the fasten seatbelt sign is off. Do be careful when opening the overhead compartments. Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings with you. On behalf of AirAsia, Captain and all cabin crew would like to thank you very much for flying us today. It was a pleasure having you on board. For today, thank you for flying with AirAsia and have a pleasant stay in Lucknow.